Ekipo di. Fanaticada di beisbol bon tardi. Bon bini den e encuentro entre Aruba y Corsou Pariba. Aruba como equipo bishitante tin e siguiente alineacion, nos ta pidi e jugadornan anima di home pa primera. Rianjo Richardson, shortstop. Vince Ramada, tercera base. Dejandre Wegner, primera base. David Loopstok, right fielder. Tyrion Husseini, catcher. Ewan Gey, bateador designá. Rishon Wetterman, left fielder. Myron Ras, center. Leonard Martin, segunda base. I e pitcher pa ekipo di Aruba ta Kieran Cruz. Reservanan, Iver Cruz, Ava Lee, Joseph Pontes, Adrian Arias, Milan Predoshi. Manager Richardson asistí pa coach Arends i coach Maduro. Kòrsou pariba komo ekipo di kas tin e siguiente alineashon, Dishney Frans, shortstop, Aidan Henrietta, left fielder, Gillian Silvania, center fielder, Johanny Valentina Grigorius, primera base, Shairo Vargas, right fielder, Jayden Lopez, bateador designá, Ishmael Hermanes, tercera base, Shania Delanoy, catcher, Zaidir Gilbert, segunda base. E pitcher abridó p'e ekipo di Kòrsou Pabou ta Rubior Manuel. Kòrsou Pariba. Reservanan, Guillermo Marchena, Patrick Victoria, Luciano Petrona, Taejen Martina, JCL Duro i Justin Baroa. Manager, Dion Gilbert, asistí pa coach Siamani Hugo i Bert Meyer. Kòrsou un felis atardi i felis atardi tambe na tur e siguidónan di Extra Digital. Nos ta bibi direkto for di Theodore World Park pa di e forma e bai trese pa bo e partido semifinal pa loke ta trata Baseball Senior League su kampeonato di Caribe entre ekipo di Aruba i ekipo di Kòrsou Pariba. Ami ta Luis Curiel i huntu ku mi den transmishon awe tardi Jeffrey Martina. Jeff, felis atardi. Luis, felis atardi. Nos siguidónan riba tur e plataformanan di Extra un felis atardi. Bon bini den transmishon, manera Luis a bisa, un transmishon ku ta bay bira un wega kandela do or die. Nos ta ban pa e himnonan, respektivo himnonan, i despues nos lo tei bek. Esei pues ta himno di Aruba y nos ta pendiente pa himno nacional di Corsou. Ok, ku parti dje públiko esnan di Kòrsou nos ta mirando dos ekiponan tambe riba vèlt ta pasa i saluda otro di un forma nos bisa masha great mes. E amistat ku ta keda kreá tambe Jeffrey durante di tipo di enkuentro kampionatonan asina ki kaminda ku Hobennan ta keda den kontakto ku otro i te asta topa otro bek despues. Ora ku nan firma profeshonal i ku tin un amistat kaba, un base di amistat kaba entre nan. Korekto, nan ta sigui mantené e kontakto, tantu e hungadónan komo tambe e coachnan ta keda mantené e kontakto, kontakto largu no, kontakto di binti aña despues. 30 aña despues, 40 aña despues, y esey ta haci deporte grandi. Sí, nos cuerpo di umpire. Pa we tardi cuater umpire cu lo bay dirigi e partido di yawe. Y bo por tuma caba, tuma nota caba den fondo. Cu awe ta Jeff a bin ke vuvuzelanan. Sí, mas manera tabata e caso ayera, e vuvuzelanan t'ey presente. Y nan ta keda anima nan ekipo hasta ora ekipo ta atras. Vuvuzela tabata zona ayera cu wega diesun pa nada perdi. Nan ta keda ke animo y esey a redunda den seis careda. Den inning number cuater y inning, no, inning number cinco y inning number seis ayera pa e ekipo di Pariba. Bon, ban pa e ekipo di Aruba cu ta bay presenta e siguiente line-up, Riangelo Richardson ta e shortstop, Vince Ramada ta na tercera, Dijendrick Wernet ta na primera, Raven Loopstok ta e right fielder, Tyron Poncelli ta e catcher, Evan Gay ta e batedor designa, Rayshon Werleman ta den left, Myron Ras ta den center, Lyndon Martin ta e segunda base y Kiran Cruz ta e pitcher abridor pa ekipo di Aruba. Aruba ta e ekipo di bishita. Nan tres prome batedornan ta Riangelo Richardson e shortstop, Vince Ramada e tercera base y Dijendrick Wernet e primera base. Na bate nos ta bira Riangelo Richardson. E narashon na encargo di Jeffrey Martina. Sí, Riangelo Richardson, un pelotero tremendo, kla pa firma. Peloteronan ku ta train apart, meskos ku ta e kaso na Kòrsou, na Aruba tambe tin. Riangelo Richardson tin un averahe di seis binti sinku, dies i den dieseis turno. Tabata realmente den gran forma. E hungadó aki el a sali di dos den bateo segun mi tras di Richney Frans. ku ta e shortstop di Liga Pariba, ku a sali number un den bateo pa loke ta trata e buelta regular. Pa loke ta trata e wega entre e dos ekiponan aki durante e buelta regular, e wega a tuma lugar djarason dia 28 di yüni, e ekipo di Aruba a gana ku skor di 13 pa 3. Den e ocasion e manager, manera a bisa nos, e no tabata presente pa guia su ekipo y nan a cay venci. Tin rumornan cu of algun dirigente ta bisa Aruba ta facil. Bon, facil la gana bo 13 pa 3. Men di ta kere ta wega ta facil. Tin un facilidad. Si, Aruba ta facil. Si. Aruba a knockout e team anto e no ta facil. Aruba sali di dos lugar cu record di 4 gana y un perdi. Correcto, y nan Produccion di caredanan toch ta bastante, bo mira al final tambe e cantidad di caredanan cu a keda produci durante di e e campeonato tambe. Ke men it's not easy keriendo cu ta facil facil e ta bay. Reangelo Richardson ta den caya bateo. Mi kere ta wega dirigente ta haci. Reangelo Richardson, manera nos a bisa, tremendo averahe, un jongadornan mas impactante di henter e torneo aki. El a comete solamente un eror den defensa. Su averahe fildeo ta nuebe 55, ta un averahe hopi alto. Na momento ku bo ta filia 9.55 pa riba, ken bo ta filia negen en een half. Men hopi bon. E pitcher ta presenta. E lanzamento, swing den bashi. Strike di dos. Manuel ta un dje bon pitcher di ekipo di Pariba. Pendiente pa Boekhoudt ku ta warda pa tira final mañan. Swing den bashi. Strike di tres. Ponche pa Riangelo Richardson. Un ponche fácil. Sí, un ponche fácil. Y loke hopi bia ta tuma e hobennan e tempo pa laga nos bisa nan ahusta den di dos turno na bate na e loke ku pitchernan ta tirando y sigur loke m'a ripara cu tanto teamnan di Corsou y Aruba tambe tin problema cu ne ta pitchernan slengo. Correcto. E pitcher slengo nan no acostumbra cu ne, anto esey ta pone cu bo tin di wak prome pa bo bay ahusta bin bek. Comentario di Luis Curiel na bate Vince Ramada, tercera base, durante campeonato of e vuelta regular el a bate pa averahe di kuater shete uno. Awe entero e weer ta un tiki mas trankilo, no tin mas bientu y menos calor. Awe un batazo. Batazo pa segunda, e segunda base ta tenta koe fácil, tira pa primera duro, e bala ta kai dje primera base. E segunda base a bai trankil, mirando ku en bes di hustle tira den kareda, el a pera trankil, tira un tiro fuerte pa primera si. Abou, pero cohibel facil banda di rudia y e bala a cay for di e primera base. Y ta resulta error di primera base. Sí, Dejandre Wernet e primera base, number 9 riba camiseta pa equipo di Aruba. Tesun cu ta drenta pa bin tuma turno awor aki. Tin un out y tin corredor na primera, Ramada ta corriendo na primera. Ramada na primera. Nos a mira error di primera base. Bala fuerte tira un tiki abou, pero trabou di wante mester a tuma lugar pa saca out fácil. Swing den bashi. Swing grandi. Oh. Sí, swing grandi. Den comienzo aki e batedor no ta viniendo kla. Ke lanzamentonan di Manuel. Presentando Manuel di banda, tirando un bista riba Ramada na primera. E lanzamento, roletazo di foul atras. Sí. Rapidamente conteo awor ta di 0 ball y 2 strike. Tin un out. Nos ta den cabeza di prome entrada aki na Theodore Ballpark y nos a spera sinceramente cu bo a disfruta durante dianan cu a pasa di e partidonan y awe tambe lo bo disfruta di e dobbel transmision. Awor aki Aruba contra di Corsou pariba y mas sigui ratu pa shetor dje nochi nos lo tin Corsou pabou contra di e ekipo di Puerto Rico pa di e forma ey nos tin na final di anochi e dos tan cu ta bay un e final y esnan cu ta hunga pa di tres y di cuater luga. E lanzamento, strike canta di tres. Ponche pa e tercer bate. Dijendrick Wernet. Ta kere tarda ben dje pitcher ei tamba kai den loke dan. Bala men mei tira. Sí. Davion Loopstok, e right fielder, ta esun ku ta bin tuma turno awor aki. Cuarto bate number 16. Bate dos lengo. Y e pitcher Manuel si bo por hace cos así. No tin pitch clock, timer aki nan. Si bo por tene e batedornan así nen, e corredor na primera, tene un tiki di mas, bo ta saca e batedor tambe, fei control. Juist. Lanzamento ta bola. Un bola cero strike. Coriendo na primera. Fins Ramada. E pitcher ta Rubiorne Manuel formando bateria cu Sheniel. Batazo di foul parti di primera. Sheniel Delanoy. Tanto yama e Shey. Of Chey. Extra Digital directamente for di Theodore Ballpark cu wega semifinal, prome wega di semifinal di e torneo di Caribe 2023. Swing otro foul atras riba e recta. Un publico basta bon ten mirando e horario mester pidi liber. Si, pa bo tei. Pa bo tei. E bo ta mira si ku e partidonan di anochi shetor ta haña tur e atenshon ku tin. E parke ta yena fo'i trempan. Ayera mes ta te kaso siguiendo e transmishon for di nos truck di produkshon. Bo por a nota Jeffrey ku ku ta tur kaminda ku ta por a para a para i te asta e e e grupo ku ta sinta trae muraya left field a bira mas grandi tambe. Korekto, awe ta lata lata atrobe. Si. Presentando e pitch, e lanzamento, swing den bashi, strike di tres ponche. Out number tres ta kai ku tres ponche. Tremendo Rubiorn Manuel. Un koredó ku la embasá via eror a keda na primera. Promé mitar di inning ta bai e partido ta sero pa Aruba i Pariba ta bin bati. Pizza Hut a cumpli cuarenta aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa cuarenta florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Back for di Theodore Ballpark pa continuacion di e partido. Bom di inning number uno. Pa Corsou ta bin tuma turno Richie Frans e shortstop, Aidan Henrietta e left fielder y Givian Sirvania e center fielder. Nan ta e tres prome batedornan pa ekipo di Corsou y Richie Frans e shortstop ta den cahon di bateo pa di e forma ey bai enfrenta e pitcher di Ruba cu ta Cruz. Richney Frans, un tremendo hungador, tremendo batedor, el a termina cu shete bintisiete, ocho y den diesun turno lider pa loke ta trata e torneo aki. Su buelta regular, un hungador cu mester tene cuenta cune, bon speed, bon defensa. Si, super bon defensa, ta hopi rich. E ta cubri bon tereno. E pitcher ta Cruz. E ta presenta di frente. E lanzamento strike cantado riba esquina djaden. Prome bateador pa e team di Kòrsou. Batazo di foul basta profundo parti drechi di tereno. Pitcher ta Cruz. E ta presenta di banda e lansamento, batazo di foul. Parti di tercera. Nos ta hungando bom di prome inning. E wega kabi kuminsá, kuminsá. E ekipo di Aruba manda tres batedor, kuater batedor, un embasá riba eror. Tres ponche nan a risibí. Un fly basta alto, relativamente fácil pa e segunda base, ku ta kapturá e segunda base Lyndon Marlin ta kapturá e fly aki pa out number uno. E Aruba tambe tin algun vuvuzela. Sí, y bo ta mira cu nan, um, con ta bisa, biento awor no ta tin efecto riba e bala. Si e bala bay straight ariba, bin straight abou, sin move masha. Bo ta mira e hugador ka para trankil, warda pa di e forma e por a uh, captura e bala e segunda base di Aruba cu ta Lyndon Martin. Na bate nos tin awor Aidan Henrietta, left fielder. Lanzamento den tera. Rieta 2.50, hui den cuater turno. Ayera e no a abri e partido. De left. Presentando e pitcher, e lanzamento bola den. Está pendiente pa nomber di umpire nan tambe. Probablemente awe tambe un umpire segun mi venezolano nan biba na Kòrsou. Sta be check. E lanzamento strike kanta. Dos bola un strike. Tambe check tambe e actuacion di Cruz. Cruz ta un pitcher cu no a tira masha. Batazo facil pa segunda. E segunda ta cune hopi estilo. Tira pa primera, pecho, out. Sí. Facilito asina. Sí, nechi, nechi. Di Lyndon Marlin pa Dijendrick Wernet. Marlin caba cu dos engarce. Un put out, un assist. Sí. Givian Sirvania, e center fielder, ta esun ku ta bin tuma turno awor ke di tres bate pa ekipo di Kòrsou. Tin dos out. Base na bashí nos ta den bòm di promé entrada. Nada pa nada e partido entre Aruba i Kòrsou pariba. Quiran Cruz a tira solamente un inning durante e buelta regular. El a tuma un carrera, carrera sushi, y su era ta di cero, cero, cero. Tambe ta tacticanan, warda nan pichernan. Sí. Pariba sigur tin nan estelarísimo. Por lo menos un tryout ey y bin back pa picha mañan. Esey ta Yesiel Boekhoudt. Juist. E lanzamento un tiki asina abou. Dos bola, cero strike. Givian Sirvania, center fielder, bon defensa. E ta batiendo 4-6-2. Linea solido di hit pa left. Sí, bala bon bati. Sí. El a top'é bon. I Bati su hit pa left field. Johaini Valentina, e primera base, ta bin tuma turno. Johaimri Valentina, un averahe di 4.29. Ayer la conecta un batazo cu por poco a bay home run. Sí, ta di baso para batazo bon ayer. Sí. Cu nan ta yega net na waya, net her. Correcto. Eh, Deshando Trump si a conecta un pa fo'i stadion. Sí, esey cosa tabata descomunal. Lanzamento, skina afo, strike canta. Cero ball un strike. Nos ta mira un bista na primera ei di Shendrick Wernet hunto ku e koredor Sirvania number 20 di Liga Pariba. Presentando e pitcher Cruz. Di banda e lanzamento, koredor ta bai, tiro pa segunda, safe na segunda. E bal un tiki alto pa banda di um, short. Ta pone ke segunda base ora ke ta drenta e no por hasi nada otro sino ta di fang e bal anto bai wak si tin alguien ese corredor no a yega pero e corredor a slide aden. E catcher Tarion Punseli. A tira lié pero e bala tabata parti di short. Strike cantá riba esquina afó atrobe. E corredor na segunda ta manera ta cocochá riba su PRX ei. E ta bló tene rudia. Ta Sirvania, tercer bate, un jogadornan clave, tremendo defensivamente. Ba wak un djis ki ora tin bai bek bate ta sali pa bai tercera ei. Si si no. Na tercera. Si si no Silvania. Pia malo bo tin ku no pari nan. Bo no por bo no por bai bo no por bai. Correcto. Un kore base subsidio y flat bisa un bisa kina malo. No ta tin mester. Tres batidor ta bini e ta conecta hit pero Silvania ta dicidi ke ta roba tercera entonces ta out by a mile. Despues di un inning completo Aruba cero. Ekipo di Kòrsou pariba tambe tin sero. Un di nos pashonnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Cabes di inning number 2 aki na Theodore Ballpark. E tres prome batedornan pa ekipo di Aruba. Aki den cabes di 2 ta Tyron Ponseli, Evan Gey y Rayshon Werleman. Na bate Tyron Ponseli, catcher pa ekipo di Aruba. Tyron Punseili a bati tres shen durante e buelta regular, tres hit den dies turno. Lanzamentu, bunita strike, men men, e prome. E pitcher ta Bjorn Manuel formando bateria cu Sheniel de la Noy. Curva, Strike canta, bunita curva. Sí. Nechi curva. Y rapidamente Bonseli ta den cero bola y dos strike aki. Sí, Bjorn Manuel ta un dje gran pitchernan di pariba. E number dos pitcher. Bola, afo. Nos ta pendiente pa check con Manuel a tira durante e vueltanan of e vuelta regular. Lanzamento bola. Dos bola, dos strike, conteo pa Tyron Punsely, P-U-N-S-E. Un fly parti primera, primera base ta bai pero no ta yega. Foul. Bjorn Manuel a tira tremendo contra República Dominicana. Tres inning un tercio. El a tuma tres hit, cinco ponche. Un base por bola. Tremendo actuacion. Bon cifra. Sí. Presentando eh, pitcher Manuel. El lanzamiento. Foul atrobe. Aquí también está bon asunto. Bon aserkamentu na momento ku bo ta foul hopi bala, bo ta pone ku e pitcher ta kansa i ku hopi chèns di yega su lansamentunan. I bo ta ripará ku tin team si ta hasiel, otro teamnan no ta hasiel. Bataso pa tersera, tersera ku e backhand bunita, tiro largo pa primera out, pechu, nechi nechi di Tishmar Hermans pa Johaimry Valentina Gregorius pa out number uno. Evan Gey e batedor designá ta esun ku ta bin tuma turno awor. Komentando awor riba e situashon, tin team si i otronan no, no ta hasi uso dje oportunidat di laga e pitcher tira pa nan sòru pa e gasta su kantidat di lansamentunan to mas fásil, mas lia bo tene fe wega. Nan ta bai muchu lia riba e lansamentunan, pone ku naturalmente bo ta yabi ora ki situashon ku E no ta e pitcher ta keda mas e keda den wega anto abo no tin den domina bo tin e problema. Si, esei ta un dje taktika normal laga e pitcher tira bai deep kuné. Dos bola sero strike. Si. Ivan Gey a bati tres 33 durante e buelta regular sinku i den diesinku turno. Batazo in de shot cu den gran forma bonita. Ta bai di tiro na primera, e tiro pa primera. Out na primera. Tremendo. Jugada sensacional di Richney Frans. Sí. Tremendo jugada. El a bai tene linea di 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 cu ta dividi uh, infield fe outfield nan cu e balinan pa un hoben pe estatura que tin pe curva que tin eh. Tremendo brazo. Tremendisimo. Reshny Frans riba e hugada aki. Sí. One bounce den man di e primera base. Sí. Anto na primera bo tin un Valentina, tin tin e curpa bo bo tira riba dje. Sí. Bo tin un bon schijf. Sí, ta rek bai dilanti bai stretch. Sí. Mas leu compara cu un primera base chikito of cu menos reach. Rayshon Werleman, left fielder, t'e batedor di turno. Basenan ta bashí, tin dos out. Rayshon ta batiendo doshen, dos i den dies turno. E ta e left fielder pa e ekipo di Aruba ku a terminá e buelta regular ku kuater ganá un perdí. Strike kantá. Sentando e pitcher, Lubiorne Manuel. E lanzamento, un fly, basta fácil pa primera base. E ta captura pa out number 3. Foul fly pa primera. Aki den, den cabeza di dos inning, un inning y mei. Aruba 0, Kòrsou pariba tambe tin 0. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SUAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Bom di di dos entrada, tres por e batedornan pa ekipo di Kòrsou. Pariba ta Johanny Valentina, Shairo Vargas y Jalian Lopez. Valentina e primera base ta drenta den ka di bateo. Foul atras y Aruba no tin hende pa yuda cu e bala. Umpire ta sigui wega cu e bala y bou cu esey no ta bon. E catcher bala por bin net eynan, catcher ta bay y. Make your choice. Sí. Esun cu bo ke bo ta cu. Sí. Sí. Dos bala sí. Sí. Dos bala hoor. Sí. Umpire mester a para e wega hoor ei. Bisa Aruba bin ku nene pa ku e bala of e catcher bin tambe ku e bala. Sí. Bateria formá pa Quiran Cruz y Tyron Punseili. Bola basta afó. Dos bol un strike. Defensivamente ekipo di Aruba, Vince Ramara na tercera, Riangelo Richardson den short, Lyndon Marlin na segunda, Dejendrick Wernet na primera. Den outfield tin Rayshon Werleman, Myron Ras y Loopstok, respectivamente left, center y right field. 3 y 1 pa Valentina. Pa ami si Pariba ta gran favorito pa gana e wega. Apesar ku Aruba knockout nan den e buelta regular. Lanzamento basta cerca bola. Bola di 4, base por bola pa Valentino ku ta bai primera y Shairo Vargas, e right fielder, ta esun ku ta bin tuma turno ku koredor na primera y no tin out. Nos ta den bòm di inning number dos. Shairo Vargas ta bin bati. Presentando e pitcher. Cruz tira pa primera. Safe na primera. Shairo Vargas a bati pa 2, 6, 7. Producto di 4 di den 15 turno. Lanzamento ta strike. Sí. Presentando e pitcher lanzamento, swing grandi den bashi. Shairo Vargas den buraco grandi, 0 bola, 2 strike. Shairo Vargas ta e right fielder. Presentando e pitcher. E lanzamento un tiki abou, bola. Mas aki rato Shetor. Kòrsou pa bou kontra di Puerto Rico. Un wega tambe ku ta bai bira interesante. Paso tur dos ekipo lo ke bai bin sigur kual ku pa nan gana. Ay, un hugada sensashonal! Sensashonal e hugada aki. Tremendo hugada dje shortstop. Shortstop di Aruba. Si. El a bai, mi ta yanga riba e traga e camera aki. E ta bai na su man drechi. Si. Ku e bala di medio shortstop, dal un buelta rondó, tira pa segunda pechu, segunda ta bira tira one bounce primera, double play. Bon hugada. Trementísimo e hugada aki y ta un djongadornan mas impactante, mas impresionante den e torneo aki ta Riangelo Richardson. Prospecto grandi cu ta train apart, mucha hombernan cu lo firma pronto. Na bate nos tin Jalian Lopez, e batedor designá di ekipo di Kòrsou Pabou. Lanzamento ta bola. Jalen Lopez, DH, a el a bin di pinch hitter y conecta solido pa right. Bateador designá. Lanzamento, batazo di foul, parti tercera. Aruba contra Kòrsou pariba. Un djis aki, Kòrsou pabou, Puerto Rico. Kòrsou pabou a terminá e buelta regular invicto na promé lugá. Presentando e pitcher Cruz, e lanzamento, un batazo straño cu tin pica di hit. pa left. E nan bo ta mira e importancia di e double play. Si. Ku dos out. Lopez ta conecta di hit pa left y ta na primera y Tishmar Hermanos e tercera base ta esun cu ta bin tuma turno awor aki. Number 24 riba camiseta pa e team di Corsou pariba cu coredor na primera. Tishmar Hermanos tercera base y dos out. Nos ta directamente for di Theodore Ballpark cu wega semifinal di Torneo di Caribe di Senior League. Swing foul atras. Tishmar. E serie eigenlijk mester tabata tin dos ekipo mas cu mester a join. Cu tabata Jamaica y tambe US Virgin Islands cu mester a bini pero nan dos a cancela na ultimo momento. Batazo pa short. Sin asistencia. Facilmente. Shortstop ta cu e bal aki. Force out na segunda despues di dos inning completo. Corsou pariba cero, Aruba tambe tin cero. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo oficina na man y haci bo bida super facil. Busca bo Samsung S 23 cu 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 of bishita flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplicabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. E prome tres bateadornan pa e ekipo di Aruba. Akinan den kabes di tres inning ta Myron Ras, Lyndon Marlin y Riangelo Richardson. Na bate Myron Ras, center fielder. Durante campeonato regular ta bati dos 14, of e vuelta regular dos 14, tres hit den 14 turno. Ok. Pitcher ta kla pa subi riba montículo pa di forma nos haña kabes di tres entrada. Nada pa nada partido. Kòrsou tin dos hit konektá. Un eror. Aruba ainda no a konektá hit i Ras ta den kahon di bateo pa di forma bay enfrentá e bateria formá pa Manuel i e catcher Delanoy. E lanzamento bini home, e ta resulta afó i un tiki alto. Bola di promé. Un bola sin strike pa Myron Ras. Aruba ta un bateo kolektivo di 3.39. Pa aguante swing pero strike. Pariba tin 3.64. Den picheo por lo que trata averaje di karera limpi, Aruba ta un tiki mas ariba 5.75, pariba 7.15. E batazo di foul pa parti di tercera. 1 y 2 awor contigo, un ball y dos strike. Sí, manera mi ta comenta awor Jeffrey, Jamaica y tambe US Virgin Islands lo mester a bini, ambos a cancela na ultimo momento. Pone cu baña ora cu un schedule di tour contra tour, pero lo mester ta tin dos pool. Lo tabata interesante pa wak Jamaica. Den su partisipashon bataso pa right ku ta pika di hit i ras ku hit pa right field. I Ta ta na primera. prome hit di ekipo Arubiano. Si. Si, e gastunan pa loke ta trata selekshon, biahe ta hopi hopi alto. Ekiponan ku tin ku bai un pais ku no ta direktamente e pasashi ta sali alrededor di 2000 florin. Bo kon un delegashon di 20 hende, 40 mil lo bai asina. Juist. Sin konta tur e gastunan, tur e balastenan ku ta bin aserka, airport tax etcetera. Tiro pa primera pero no tin nada, rasta bek na primera. Y nos tin e suerte aki na Aruba tambe cu nos tin RBC Royal Bank como sponsor y alabes tambe gobierno ta cooperando hopi bon. Correcto. E e cos ei ta yuda. Un intento di toque ta resulta den foul ball patras den fence aki. Ta pone cu e bateador. Linden Marlin. Marlin tin e conteo awor di cero ball y un strike. Ras coriendo na primera. Mi no haya chance pa bai check wak. Na Virgin Islands nos a tira pa primera, pero no tin nada particular. Na, um, cuando bisa na Virgin Islands nos sa cu eh, baseball ta wordo practica, pero na Jamaica um, eh, te interesante pa pasa con tan desarolla e proyecto di baseball ta e riba nan. Segun un pais caminda cu futbol, cu track and field, atletismo. Ta segun mi esnan cu ta mas practica riba e isla y tambe segun mi cricket. Tun dje esnan cu ta wordo. E toke awor a trobe buta. Net Toke ta asina bon. primera base ta cue, no tin yuende pa tira y e ta yega safe. Sí. Bon hugada toch di e primera base Valentina. Si el a bay tira awor e ta un hugada hopi risca. El a opta pa no tira y e segunda base e corredor a, e batedor a cruza un bia caba. Jadir mester a cuminsa a hala den direccion di primera y sprint bay primera na momento que toke tuma lugar. Esey ta e trabou den segunda base. Sí. Mi ta kere ta infilit, pero Joubert a sali liber di e hugada. Con cu bo haci bo son bo tin cu yega. Corecto, esey sigur. Corredor na segunda y primera awor. Y Richardson ta bin tuma turno. Richardson ta di uno na den partido. Ponche den su prome aparicion na plato. Manuel ta bira wak e corredor na segunda cu ta bastante abri. E ta bolbe cruza pa toke pero e lanzamento ta abao y afo pa bola di prome. Un bola y sin strike. Mester wak e batidor aki bon e cruzamento pa toca aki ta nan miho batidor Riangelo Richardson yu di e manager cu ta Pierre Richardson. E ta bole bien e direccion di toke ta pa primera pero e ta resulta den un foul ball. El a pone bate laga e bala dirigi bate cu tur cos bay. E no a fanga e bala ke bate. Lei bisa asina pa abo dirigi e bala y ora uno bo kebe bay. E tercera base den cara di e e batedor cu ta un tremendo batedor. E mion ado ta tin un jugada sensacional awe. Mi ta kere ta bay toca mas. Bamo aki di pasa. Ora y ora e conteo. No tin out. Aruba amenazando cu corredor na segunda y primera. Manuel ta wak esun di segunda, e ta bolbe bira wak y e ta bin home. E lanzamento toke ta wòrdu botá. E pitcher ta kue, ta bira bai tercera. Out na tercera. Vamos. E corredor ta embasá riba fielder's choice. La, pa, pa semi la llega. Pero ya, te umpire tin e call. Sí. Tin out ei. Corredor na segunda y primera. Si, na intenta que toque hoy. Amiche laga Richardson bate. Mirando di dos den bateo. Averaje 6.25. Ramada ta bin tuma turno awor. Mester apunta asi cu e pitcher Robiorno Manuel a fila hopi bon, tira pura, practicamente corredor a yega pero umpire ta tuma decision. Pa tercera, tercera base ta cu e pista, tira segunda, safe na segunda. Si, e tercera base mester a bay primera, facil facil. E tercera base, mirando cu tin un out caba, si ta no tabatin out ta un otro asunto. Sí. Fielder's choice, Vince Ramada ta bati. Pariba salan, saliendo for di su inning, Dijendrick Wernet ta bin bati, el a poncha den su primer turno. El a cuminsa e partido cu averahe di 3.57. Dos out aki den cabes di tres entrada, nada pa nada e partido. Aruba cu corredornan na segunda y primera. E tiro ta bay segunda, ja, por poco. Bon cu Frans a logra di yega net ey. P'e saque wante y fange bala cu Manuel a tira riba segunda ey. Si, hugada di trainer ta. Si. Caminda cu e segunda base cu ta Joubert ta gaña bay, anto Frans ta drenta. Pero un corredor basta inteligente ta corre na segunda. Swing grandi den bashi pa strike di prome. Sara bola un strike. Viste riba e pitcher e jugador Valentino andando atras y e corredor na primero cu tambe ta abri bastante. Manuel ta bolbe wak e corredor di segunda bolbe bira wak e lanzamento ta bin doble robo tiro ta bay segunda out na segunda e no a slide. E coach a rabia cu ne, hopi rabia. Si. Coach cu tur rason cu tin. Se slide yega safe fácil fácil. Correcto. Bon, nos a yega na e di tres out pa e entrada aki. Dos inning y mei. Nada pa nada e partido. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromisonan facilmente. Empresario, aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna y lo bo ricibi un telefon Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo oficina na man y haci bo bida super facil. Busca bo Samsung S23 cu 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 of bishita flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplicabel. E coy beda ke. Nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. Nos ta bay bom di di tres inning. E prome tres batidornan pa ekipo di Pariba cu e score nada pa nada ta Shemiel Delanoy, Zaidira Joubert y Rishni Frans. Na bate Shemiel Delanoy, catcher. Delanoy su prome turno na bate enfrentando e pitcher Cruz di Aruba. E lanzamento bini un strike ta e prome. E lanzamento di Cruz ta bin completamente fuori, bala ta bin pa atras. Gran defensa aki. Un y un awor conte, un ball y un strike. Pa e batedor di turno Delanoy, catcher pa ekipo di Corsou Pariba. Cruz ta cla, su lanzamento bini un. E ta keda bou. Ball y dos. Dos ball, un strike. Partido den su tempo toch, Jeff. Batazo duro cu e shortstop pege. E tiro largo pa primera for di base. Richardson a bay filia e batazo aki den buraco ey. E ta logra di yeg'é, pero e tiro si a bira difícil pa di forma e por a saca e out na primera. Sí, e felito kinan pa Sheniel Delanoy, bon speed pa un catcher. Kore bon, pone preshon riba e shortstop Riangelo Richardson di ekipo Aruba. Joubert, e segunda base ta bin tuma turno awor aki. Zaidir Joubert. Bon chance pa pone un toke bou aki. Cruz ta sali afo. Bira wak primera ei. Delanoy ta ei bek. Dejandre Guerneta ta e primera base ta cuida el ei. E lanzamento strike ta. El a cruza pa toque. Y manera pa premira cu esey lo lo mester te plan y te bon momento. Sí, bon momento. Bon estrategia di equipo di Pariba pa busca manera di haña carrera aki. Sí, e catcher di Ruba sali bin dilanti duna indicacion na su infield. Pa nan sa e ta rek tòg, pero e bo te toke riba un lansamento ku a wòrdu pidí afó di parti di e catcher di Ruba. Umpirenan pa e partido ta Manuel Rosario komo chief, na primera base tin Elmer Bokkel Margarita, na segunda Eldrin Ortega i na tersera Hendrik Leander. Hendrik Leander nos ta sigur ku ta yu Kòrsou pero el a bini for di Aruba. Juist. Un batazo alto di foul pa parti di tercera ta resulta te cante waya na left fielding. Sí. Gilberto a slash ei, que men di kusa pa toka kaba swing, pero e bala mester bou bati si. Sí. Slash riba fly ta chance di double play so tin. Sero bola di dos strike awor. No tin out, koredor na primera. Bom di tres entrada, e ta cruza atrobe, Cruz ta cla, su lanzamento bini om, e ta swing, sa como ta suli hit pa left. Hit solido di Joubert, cu tabata batiendo pa averahe abao. Y un slash tur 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 anto. Tiger a dale bal ey. Sí. Cruz a snake, bo ta swing mucho grandi. Na momento cu bo ta cu bo ta slash, bo ta baha bo swing pa bo djis sin e bala den wega. Richie Frans ta bin bati awor. No tin out. Y tin corredor na segunda y primera. Tin un time pidi. P, e manager ta sali. Sí. Manager Pierre Richardson ta sali. Bin papia ku su pitcher. Sí. Awor e tin bon chance. Mane mo bisa bo, ami lo opta pa laga Richardson, ku ta di dos den bateo, bon bate, bati en bes di laga e toka. Especialmente manera kon aden E defensa di ekipo di Pariba tabata yega hopi aden riba dje. Kalke bala bati riba nan, nan no por defende n'e okashon ei. Sí. I nos tin e henter e staf, bon pa hasi menshon di nan. Staf di umpire scorer, Marcos Camejo, Eldin Ortega, Angel Lucas, Marvin Martina, Kenneth Peter, Karel de Palm Junior y Senior. Nos tin Eugène de Haak, Gary Montoya, Rigoberto Obispo, Gerald Zimmerman, Elmer Margarita, Ruel Matrona, Wendel Lopez, Xiomara Setny ta scorer, Viveka Hughes ta scorer, Michonne Williams ta scorer, Miluska Daal ta scorer, Zoraida Severina ta scorer. Un cuerpo a la heavyweight. Sí. Cruz ta kla, e lanzamento bini e ta afó. Bola di promé pa Richie Frans. Richie Frans. Lider den bateo. Promé ke partido a kuminsá. 7-27. E hopi anda kontra playoff aden ke mende kampion bate. Bon batedor, bon koredor, bon filador. Un jugador kompleto. Lanzamento bin intento di toke ta bai parti primera pero ta abri di foul. Toke hopi duro si. Sí. E toke duro intencionalmente. Push'é duro wak e por pasa primera. No ta bon idea. Na primer lugar bo ta toka ku koredor na primera ku segunda. Bo tin ku toka pa tercera. Laga e tercera bin aden. Sí. Kite fe base pa o brua. Trata na brua e cuadro su su opstel. Su señanan ke el hasi, e batidor ekipa ku e coach na tercera ta Stylie Lamonchel, laga mi bati. Cruz, lanzamento benta bola bota toque net mei mei bon eh. E segunda base mester bay cu e bala, ta fumble e bala. E coredor na tercera ta bay move, pero e coach a manda bek. Base yen. Base ta yena. Mi ta kere Frans ta convenci cu e ta pusha e bala ey. Eynan si nan por sa ke out y ese e resultado tambe. Juist, corecto. Net así mi ta bay Sa el a bisa. pusha e prome mucho riba e primera. E primera ta cuel y a saca out na tercera. E mester Den caso pasa e aki, pitcher. Si, e mester pasa e pitcher. Y pasa yen pa pabou, pa pariba. Eitan Henriette, left fielder, ta esun ku ta bin tuma turno. Awor aki no tin out. Oportunidat grandi pa e team di Pabou por traha pa di e forma ei fabriká mas ku un karera. Si. Strike kantá e promé. Sali tuma promé strike. Kuadro di Aruba ta den. Nan no ke tuma karera. Probablemente nan ta bai pa un out. So e bala bin direct pa e infielder. E otro infielder no ta yega pa sa keda oplay. Batazo duro. E bala ta sigui di hit pa left. Un karera drenta. Nan ta wanta e koredor na tercera na momento ku tiro ta bin rapidamente bek pa den. Hit pa left di Aiden Henriette empujando un karera akinan. Y Bala base, bala base. duro pa e tercera base. Tercera base no a bai. El a bai sali tira wante. Sea trese ku neke bala sigui alegremente di hit pa left. Basenan ta sigui yen. Cruz. Sirvania ta bini. Givian Sirvania, prome turno, hit solido pa left. Kiran Cruz e pitcher ta presentando. E lanzamento bini om swing. Demashi, strike di prome. Keto bai no tin out. Kòrsou pariba nota nan promé kareda aki den bòm di tres. Nan ta sigui menasando. Cruz, su lansamento bini un bataso. Macho Concito swak den direkshon di primera. E primera base ta tiri om i nan ta sakia out nou. Sí, un bataso floho ku e primera base a charge bon. Sigura un tiro. E no bai muchu purá pa buska double play. El a bai pa saka un out so i el a regres'é. I out nou ta impedí ku kareda number dos ta nota pa Kòrsou. Givian Sirvania ta embasá riba fielder's choice. Base ta keda yen tin un out y awor ta bin bati Johaimry Valentina Gregorius. Den su prome turno el a ricibi base por bola. E ta hungando primera base. Prome ke partido e tabata tin un averahe di cuatro binti nuebe. Basenan ta yen manera Jeffrey bisa un pa nada e partido. Bon chance kinan pa habri wega fe otro. Valentina poder descomunal. Wou bo sali topa e prome recta. Cruz presentando e lanzamento bini om, swing, foul. Bai pa tras aki. En ta e recta manera ke, recta ta move. Si. Primera base ta la basta pa den aki. Duna indicacion y bai back su base awor aki. Cruz su lanzamento bini om swing grandi den bashi. Sí, el a bai pa Grand Slam einan. Sí, lo tin mester. Tumando awor ki indicacion sigue coach pa Kiki hasi. Cero bola y dos strike, tin un out. Nos ta den bom di tres aki na Tio Double Park, un pa nada. Kòrsou pariba ganando e lansamento bini om e bataso. Un fly den direkshon di right, difísil pa yega bal ta piketí. E segundo base ta kue, ta bira bai segunda, safe na segunda. Un bala sin ku ku no tin nada den. Bala bon koloká einan, bala ta piketí hit. Kareda empuhá pa Johaimry Valentina. Un bataso no ku masha forsa aki men. Dos, karera number dos ta nota pa ekipo di Kòrsou pariba i Shairo Vargas ta bini. El a bati pa double play den inning anterior kaminda e shortstop Richardson di Aruba a lusi enorme. E lansamento afó, alto i afó, p'e bati dos lengu. Bola di prome, un bola sin strike. Ku un out aki. Cruz ta bek riba montículo, komunikando ku su catcher. E lansamento bini home, e ta fo atrobe. Bola di dos. Vargas a kuminsá e partido ku dos seis shete. Kòrsou kontra Aruba, Kòrsou pariba kontra Aruba. Bola di tres. Tres i nada konteo. Den bullpen di Aruba i tin un pitcher ku ta kalentando. Si. Konteo tres i nada aki. Chief umpire ta bisa batedó pa drenta bek den kahon di bateo pa wega sigui aki. Pariba atacando. E lanzamento bini un strike a tie prome. El automatico. 3 y 1 awor conteo, 3 ball y un strike. Batedor ta wak e coach. Sí. Pendiente pa haña luz berde pa no bai conteo completo. Coach a dune luz berde pa e bati. Afó bola di 4. Base por bola. Y carrera number 3 ta nota pa equipo di Kòrsou. Vuvuzelanan zonando y celebrando e ventaha di 3 pa nada aki. Catcher y shortstop ta conversa cu nan pitcher. Shortstop Richardson ta sigui papi cu Cruz. Corriendo na momento nan ta tercera Shairo Givian Silvania. Joaimri Valentina ta corre na segunda, Shairo Vargas na primera. E equipo di ahí pariba tin base yen cu Jalian Lopez na bate. E lanzamento ta bou bola di prome. Un bola sin strike. Cruz cu un tiki problema cu su control aki. Tres pa nada e partido. E pitcher ta kla, su lanzamento bini un swing grandi. Den bashi pa strike di prome. Bon swing. Pero nothing to show for it. Si. Un y un conteo, un ball y un strike. E pitcher Cruz, su lanzamento bini un abou, ball y dos. Dos ball y un strike. Base nan ta sigui yen, tres pa nada e partido. Cruz ta kla. Su lanzamento bini om, e ta resulta abou y afó pa bola di tres. Tres y uno conteo. Jelian Lopez a bati sinku shen den e buelta regular, sinku hit den dies turno. Awe tin hit atrobe. Cruz, su lanzamento bini swing grandi, foul. Gis den bandi. Conteo completo awor. 3 y 2, 3 bola, 2 strike, tin un out. Basenan ta yen aki den bom di tres entrada. Ersmeyer ta bira duna su batedor indicacion. For di primera. Pariba atacando. Lanzamento bola di Bola, cuatro. bola. Un carrera mas ta nota. Cuatro pa nada ariba pariba y pariba por cuminsa pensa final numa cu nan pitcher Boekout estelarísimo pendiente pa guarda e ganador entre Pabao y Puerto Rico. Sí. Y e pitcher ey den e playoff a gana Pabao relativamente fácil, 5-1. Tabata indicacion cu e lo no tey pa loke ta trata e playoff aki, pero e tey. Cambio. Sí, cambio di pitcher. Ta mira cu Cruz no ta contento, pero ta bay un pitcher nobo, pero prome cu esey ban pa e anuncionan comercial y ora cu nos ta back continuacion di e partido. Corsou ganando 4-0 aki den bom di inning number 3. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno, ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Continuacion di e partido aki na Theodore Ballpark. Pitcher nobo pa ekipo di Aruba. Nos a tuma nota cu Cruz ta sali, Cruz ta drenta. Kiran Cruz a sali, Xavier Cruz ta e pitcher cu ta binto over aki. Base yen, tin un out. Y na bate nos tin e noveno batedor pa e inning aki pa e team di Pariba, Jeff. Sí, Tishmar Hermanos también bati. E tabata e último out. Hit by pitch. Inning pasá. Hit by pitch. E carrera number 5 ta drenta. Y Sheiniel Delanoy ta bin bati pa di dos bia den e inning aki. Delanoy a ta di 1-1. E ta tin un infield na momento cu e entrada aki a start. E pitcher ta cla, Cruz. Su lanzamento ta alto y aden pa boli di prome. Un boli sin strike. Delanoy ta un dje bon batedornan di pariba. El a kuminsá e partido ku shete hit den dieskuater turno. Sinku shen. Sinku shen, si. Strike di prome pa Delanoy. Un i unu konte, un ball i un strike, tin un out. Pitcher ta kla presentando Xavier su lanzamento minion, strike kanta riba eskina di aden. Un i dos awor konte, un ball i dos strike. E pitcher Quiran Cruz a tira dos inning un tercio, shete hit, sinku karera. Tur sinku ta limpio, el a tira tres base por bola ku tabata krusial. Krusial pa Pariba nota su sinku kareranan. Sí. Aunke scoreboard ta mustra 4, pero ta 5. Sí. Scoreboard di stadion. Esun di nos ta den gran forma. Un batazo den direccion di right, bastante alto. Right fielder ta sigui bien den, sigui bien den. E ta bira fang e bala ta cai. Tiro ta bay segunda, nan ta saca e force out na segunda. Pero carrera ta nota, carrera number 6. Sí, carrera lo a nota, sí, que meni nos e batedor no ta haña error, na mi manera di mire. Y force out. E outfield tampoco no ta haña error. Nan a zwak. So el a saca e force out. Tur cosa den man di score si naturalmente. Sí, ban wak kiko e decision final ta bay ta. Oh. Nos tin 6 na mandé 7 Sí, aquí. nan no ta error sí, pero e no ta un ma, e no ta, e no por haña turno sí. So boy circunstancia normal e corredor lo anota riba e fly ei. Pero e score ta esun oficial. E lanzamento vini om swing, un macho con sitio di foul parti pa atras. Gilberto na bate, a conecta hit, bon hit pa left, como di dos batedor den e inning aki. Corredornan ta na tercera y primera. Tin solamente un out. Un y un conteo. E lanzamento bini home. E batazo duro, banda de pitcher. Ta sigui bai pa center. Carrera number 7 ta 30. E corredor na segunda ta corre bai direccion di tercera. Tiro ta abri na tercera y esun cu tabata na primera ta bula cabeza na segunda. Un hugado un tiki lax di parti di e team di Ruba ta pone cu e corredor nan ta embasa na momento cu e center fielder Keda chel ke bala pa foyo, so mi tin otro palabra pa loke ke el hasi. Si, Delanoy mester sa ki centerfield tin problema ku braso of algo asina. Sa ta gewoon ke bala den su man, el sigui bai tercera. El ora bai tercera, si. I e centerfield a tira desvia i despues el a keda tene su brasa drechi. Shenil, Sheniel O'Neal, Delanoy. Bon scouting report di e hungadornan contrali. Richie Frans ta bin bati, e ta batiendo di dos uno. E shortstop di ekipo di Liga Pariba. Hit by pitch, e umpire ta acompaña e batidor Frans cu tabata manera rabia. Sí. Anterior ei. Por la patria. Sí. E pitcher ta bai cerca dje, un a direcciona. Sí. Sí, bo tin touch. Cerca cu nan. David Frans tata bota amo nechi bine di school. Keda rustig gewoon. Bon. Wega te sigui aki. Sí. Base nan ta yen back. Wega den direccion di knockout aki. Eitan Henriette, left fielder, number 19, ta bin tuma turno. E ta di 2-1 den partida. Nos ta ketu bai den bom di tres entrada. E pitcher ta kla, lanzamento bini on. Sí. E picheo ku pariba tin. Manera Manuel ta tirando. Hasta por tuma e desishon di. Laga e sigui. Di sí, bo sa ke awor na si verschil. E tin 39 lanzamento. E mester tuma un dia sosiego ke me laga bai numa. Sí. Se bo picha mañan to. Un y uno conteo. Un ball y un strike. Cu dos out base nan yen. Xavier Cruz riba montículo. El lanzamiento bini está den. Bola. E dos. 2-1 awor conteo. Dos ball, un strike. Xavier ta kla. Su lanzamento bini un strike cantá. 2-2 awor conteo. Dos bola, dos strike. Tin dos out. Kòrsou notando un total di shete kareda aki den bòm di tres. I nan tin base yen ketu bai. Xavier Cruz, su lanzamento bini un batazo di foul pa parti di primera bala ta bai patras aki. Riba dak. Ayer mi ta den nos cassette de transmisión en sabi son foul ball. Arena un, un, un silencio después de riba dak je terug. Direct. E koe kai ke benta bon duro dame. Curva ku ta kai afó. E ta bira 3-2 ora. 3 ball y 2 strike. Tur hende na careda aki. 3-2 e conteo. Cuadro di Aruba hungando atras. Xavier Cruz riba montículo pa Aruba. E ta kla, e lanzamento bini om, e batazo di foul pa parti tercera. Tur hende move ku bon speed. I awor tur hende ta bai bek manera bo ta mira riba pantaya. Bom di tres ku dos out. Danki naturalmente na abo ku ta siguiendo nos i ku a sa di share tambe i kompartí e transmishon pa di e forma ei kada un di nos disfrutá di e partido. Un batazo di foul pa parti primera. E primera base ta sali bai. E ta sigui kore bien. E ta bira saki aguante e maskotin i e tine Sí, pa bon, out number 3. bon gara, bon gara di e primera base. Sí. E di tres out a kai. Tres koredor laga na base, un total di shete karera. E ekipo di Kòrsou ta nota aki den bòm di di tres entrada. Nos tin tres inning kompleto. Kòrsou shete, Aruba sero. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke? Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. E prome tres batedornan pa ekipo di Aruba akinan den kabes di di kuater inning. Nan ta perdi ku skor di 7-0. Lo ta Dejendrick Wernet, Ravion Loopstok i Tyrone Penseli. Na bate Wernet. Wernet primera base ta batiendo di 1-0. E primera base ku a saka a kapturá e fly ora den zona di foul. Te ta bin tuma turno. I e ta risibí bola di promé. Sí, ini pasá tabata musa grandi pa Aruba. I nan kore base malu keda kòrtiku i mesora pa bo a kontestá. Sí. E lansamento afó. Bola di dos. Dos bola sin strike. Danki na tur e sponsornan tambe ku a kontribuí pa di e forma ei nos por trese e transmishonnan pa bo durante di e dianan aki. E pitcher ta kla. Manuel su lansamento bini home. Strike ta. E prome. 2-1 konteo, dos ball un strike pa e batedor di turno. Cabeza di 4, lanzamento un batazo duro entre tercera y short. E shortstop ta logra kwe, tin tiri duro pa primera. Safe na primera. Sí. Saki sí m'a mira out. Sí. Pe hugada y ya. Sí, tabata parece, na mi parecer, out tremendo hugada di shortstop. Pero Wernet no ta conoci ke esun cu miño spi tampoco. No ta e umpire na primera cu ta Elmer Margarita di ya, e homber si a yega masha ora. En todo caso, a bate e loopstok. Batazo den direccion di segunda. Bon bon double play. Pa short, uno. Pa primera, double play. 4, 6, 3. 4, 6, 3. Tremendo. Gilbert bai un bouncer fácil. Tira bon pa short. Short tambe tiro fuerte pa primera. Sí. Fácilmente. Out number 1 y 2 ta kai pa Aruba. Ku ta perdi 7-0. Y nan tambe manda Tyron Penseli, e catcher. Tyron ta di 1-0 den e partido. Un roletazo pa tercera. Den su prome oportunidad na bate. Lanzamento bini un batazo den direccion di segunda. Facil, e ta lanta cune pa primera. Joubert di 4-3. Nos tin out number 3. 1, 2, 3. E equipo di Aruba ta bay den cabes di inning number 4. Despues di 3 inning y mei. Corsou pa riba 7. Aruba 0. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB. We know government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan 35 GB, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromisonan facilmente. Empresario, aplica awe mes pa Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. Y lo bo ricibi un telefon Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo oficina na man y haci bo bida super facil. Busca bo Samsung S23 cu 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 of bishita flowbusiness.cw. Termino y condicion ta aplicabel. E coi aki. E prome batidornan pa ekipo di Pariba gana ku score di 7-0. Akinan den bòm di 4 inning ta Givian Silvania, Johaimri Valentina i Shairo Vargas. Na bate Givian Silvania, centerfielder. E ta batiendo di 2-1. Nos ta den bòm di 4 entrada, 7-0 e partido. Ekipo di Pariba ganando ekipo di Aruba. Xavier Cruz ta kla, lansamento mínimo, strike kantá e problema. Parti e plato na 12. Theodore Ballpark, escenario pa e partido. Asina uso tambe di un parke bataso di 18 seconde, segunda base ta kue. Su tiro pa primera, Bowden Terry, safe. Error den tiro. E segunda base, Lennon Marlin, a bai na man drechi. Riba e bataso aki. Step, el a tira piconazo. Pero piconazo, bala pica basta komodo, basta leu. I primera base no por a Wernet. Di Jendrick Wernet no por bin kla kuné i koredó demasiado error den tiro di e segunda base. Na bate tambe awor Johaimri Valentina. Valentina Gregorius. Ta batiendo di 1-1. Ayera el a bai di 2-1 den e último partido di buelta regular kontra di Pabou. Koredó rabiando na primera. Batiendo korpulento. Si, aden. Bola i dos. Dos bola i un strike. Bista riba basta bientu awe. Den uniform di umpire di primera i koredó tambe. Lansamento a bini home altu. Bola i tres. Tres bola, 0 strike. Sea Cruz a pèrdè plato òf Cruz ta pichando Valentina ku hopi kuidou. Xavier ta kla. Lansamento a bini home ta resultá strike di promé. Riba skina di afó. 3-1 konteo. Esei tabata e promé error di ekipo di Aruba. Pariba tin 7, karera 8 i 1 error. Aruba 0. E koredó ta bai di robo, pero base por bola. E lansamento di bola. Valentina ta bai primera. I Sirvania ta na segunda. I Pariba. Vargas tambe bati. Vargas ta batiendo di 1-0. Bati pa double play den 2 inning i base por bola den 3 inning. Bòm di 4. Aki na Theodore Ballpark. Catcher ta na sinta pafó. Lansamento a bini home, swing, un bataso di foul pa parti tersera bala ta dal riba dak. I sigui bai patras. Pariba ku intenshon serio di nota algun karera. Sigur 3 den inning aki. Bòm di 4 aki pa den 5 nan saka 1 2 3 i termina e wega pa knockout y sosega nan hungadornan. Alto y afó. Bola. Un y un e conteo. Mas aki rato Gino Valerian ta join e transmision hunto cu Jeffrey pa trece e partido entre Puerto Rico y ekipo di Pabou. Um, cual mi cosa ey? Y e ekipo di Pabou. E lanzamento alto, bola. Ey dos. Dos bola, un strike. No tin out, corredor na segunda y primera. Jairo Vargas a kuminsá e partido òf a bati dos, seis, shete den e buelta regular. E lanzamento bini un alto. 3 y 1 por conteo. 3 ball y un strike pa Vargas. Bate dos lengo. Un buraco hancho abrí entre segundo y primera. E primera base su posicion di para tambe ta manera de rust mode. Si, si, esta claro. Esta bou. Anto mi sa di cu ta pare nan tampoco. Si, mi sa di cu ta protege. Strike anta ahí dos. Y ta cosnan cu ta coach nan cu hala na atencion, mi sea mo bay bay para mas patras. Bo ta mal posiciona ahí nan. Correcto. 3 y 2 awor contigo. E ta ketu bay. Ta proteha e koredor na primera pero no tin mester, e mester ta patras dje para. Korekto. E lansamento bini om, swing, foul patras defensa aki. Konteo ta keda ya kompleto, 3 y 2, 3 ball y 2 strike. Aruba a termina ku 4 gana un perdí, nan a gana Boneiru 21 pa 2, siguiente wega perde kontra Kòrsou pa knockout 16 pa 1 i despues gana 6 kuater, 13 tres i 11 ocho. Nan a mustra cansancio na momento cu nan a gana ekipo di Republica Dominicana. E ta haci un cos straño ey. Ta kico mi no ta comprende ke umpire ta canta aki. E bala bini a hit by pitch segun mi gaya swing. E batidor a swing. Vargas a swing. E no a logra wanta e swing. Laga nos check riba Kiko. Interferencia. Ok. Ok. E catcher ta sintando mucho interferencia de catcher. Ok. Sí. E catcher ta bisando cu ta di riba e e e ora e swing a bay completo y ora el a mishi cu e mascota. No, Sí. Ora el a bin no den back. salida, Sí. ora el a bin back. Ta hugada cu tuma lugar den fraccion. Sí, e coge ta fractie van seconde. Sí, nos no tin replay, review, challenge cu tur esey. Sí. Basenan ta yena mientras tanto pa e ekipo di Kòrsou no tin out. Hunsmeijer a bin pasa tur tur e atributonan pa protehe man di tur e tres koredónan ku tin na base. Sí. E partido ta kontinuá. Lopez. Lopez a bin bati kinan. E ta batido di uno uno i tin base yen sin out. Lanzamento bola. Manera nos antisipá, pariba ku intenshon serio di nota tres kareda of mas, pone wega riba knockout y termina e wega den kabes di sinku inning pa medio di e regla di knockout. E lanzamento bini un fly alto aki. E primera base que catcher ta bai, primera base catcher, catcher ta bula y e no ta logra kue. E biento honga su rol. Sí. Ku e batazo aki. Siendo na inicio di e partido nos no ta tin e laga nos bisa. E presion di biento ei, si. Si, den e momentonan aki ekipo Arubiano tin ki descontrola. Base yen, sin out, manera nos ta mira riba pantayanan di Extra Digital. Shete pa nada ariba Kòrsou pariba. E lanzamento bini un batazo cu ta sigui di hit pa center. Un careda nota. Di dos careda viniendo home e center fielder ketu bay ke bala den su man ey. Y dos careda nota. Jalian Lopez a conecta e bala aki bon duro pa center. Cu e segunda base no tabatin niun chance. Y e coredornan cu ta Silvania y Valentina nota. Silvania kareda shushi naturalmente pasobra el a basa riba eror. Ketu bai atakando ekipo di Kòrsou pariba i Tishmar Hermanus ta bin bati. E ta batiendo di uno nada. No tin out awor i koredornan ta na segunda i primera. E pitcher ta kla. Cruz su lanzamento batazo den direccion di right. E ta pica di hit y sigui bay. Nan ta manda, nan ta wanta e corredor a tercera. Na momento cu e segunda base ta core bay te den right fielding. Te bay cu e bala. Base nan ta yena otro hit mas p'e team di Corsou. Wega ta nueve pa nada base yen. E manera nos a anticipa den nos comentario. Pariba lo bay duro aki nan. Pa nan nota nan caredanan. Pa termina e wega den cabes di di cinco inning. Y nos ta bay tin seguro dos ora y mei di tempo pa prepara pa si e siguiente wega. Alto y aden. Bola di prome. Un bola y sin strike. De la Noy. Vargas na tercera, Lopez na segunda. Strike canta, Hermanas ta na primera. Y De La Noy ta recibi su prome strike aki. Un y un conteo, un bola y un strike. Sin out. De La Noy di uno nada ayera. E pitcher ta bien batazo. De manja pitcher, retine. E ta bira bia home y nan ta saque out no. Sí, nan ta anticipa. Un batazo ideal pa double play, pa pitcher tira home, pa catcher tira primera. Sí. Tarda tambe, catcher bai stretch tambe. E pensa que tin un chance mas na primera, debi cu e pitcher a duda unda tin cu tira. Sí. Fielder's choice pa De La Noy. Y Gilberto bin bati. Gilberto ahí 2 y 2. E partido. Hit pa left y hit pa center. Base nan ta sigui yen. E lanzamento bini un strike and tie di prome. Gilberto mane los aki net ne ora di berdad. Playoff. E momento di berdad. Chief en parte bise bin back pa den aki. Bati pa no sigui. E pitcher ta kla. E lanzamento bini om. E batazo den direccion. E bala ta sigui di hit pa right. Un carrera nota. Nan ta mandando di dos corredor bi om. E tira bini uit pa den. Nan ta tira. E bala ta bay laki catcher. Corredor ta sigui corre. Di tres carrera bini den. Y e tambe ta nota. Pa, pariba, abri wega fe otro. Sí. Debí ku e tiro tabata bin basta bon, e cut-off man ku di primera disidí kòrt'é, tira un i tres kareda pa ekipo di Pariba. Wega ta bira diesdos pa nada. Sí. Diesdos pa nada, anto pone Gio ta bisa geen schijn van kans pa ekipo di Aruba y Joubert awe na kita presion fe dje en bes di bati number dos den alineacion a mande noveno bate y el a El a cumpli. resulta. Si si si. El a resulta. Joubert di tres y tres, tres empuha. Frans. E mihó batedor teina di e torneo aki. Bola ahí promé. Awe ta batiendo di di dos uno. Ayera tambe di dos uno. Promé ku ayera ta shete shete ocho averahe. El a kuminsá awe shete binti shete. Debí na e dos uno ku el a bai ayera. E lanzamento un batazo pa center. Center fielder tiene bai patras, a sigui bai patras, sigui bai patras. E no ta yega, e bal ta cay, sigui extende pa bai patras. Doblando tercera, viniendo op de carrera number 13. Y Frans den tercera. Trankil para di dje. Bon speed di Rich ni Frans. Y mirando que tin un rum caba, e equipo di Aruba por ta ta laat caba. Mester sa riba nan scouting. E center field ta demasiado den pa un batidor cu tin poder di bati un ron, un batidor cu lo sali numero uno den e torneo aki pa loke trata averahe. Todo caso triple pa Frans y awor ta bini na bate Henriette. Henriette ta batiendo di tres uno. Alto e di prome. Un ball y sin strike. 14 pa nada awor e partido. Caba blackout aki nan dame. Pitcher ta kla, lanzamento bini om. E batazo un fly alto den cuadro. E primera base ta bay, segunda base ta sigui corre bien, sigui corre bien. Shortstop, ta saca guante. E Richardson tiene. Si, Richardson, gran filador, desde bay duna asistencia aki. Le que bate ban di segunda base. Si. Bon batedor derecho na bate, que men gewoon di la cami tuma rienda di cosa aki. E di 9 batedor a caba di bate Sirvania ta e di 10 batedor cu ta bin tuma turno den e entrada aki. Tin dos out y corredor na tercera. Swing grandi den bashi pa strike di prome. Si. Cero ball y un strike cu dos out. 13 pa nada, dos carrera no te ta capa fe Jackie. 15 pa nada, blackout. Ami tin 14 ke men. 14? Si. Ok. Vamos check aki nan. E batazo liña di hit pa left, carrera ta drenta. Score oficial tin 13 aki nan. Laga nos check e. Si. 14. Si bolbe check e e carrera den iniki. Wega tabata Shete pa nada. Momento ku la abri ini aki. Koredónan ku la nota ta ta. En todo kaso, ban spera ta 14. E skor shi di nos aki ta hopi bruá. Muchu karera. Ami tin 15 ke beno. Ami tin net un mas. Ami ta sigur nan ta drenta mi ta. Korekto. Mi ta marka bai abou aki. Nos ta cheke mesora uno uno. Tot 15 wega mester a kaba. Aparte Valentina, Johaimry Valentina Gregorius. Awe di uno uno. Un hit pa right, dos base por bola. E dia conteo awor di dos ball y sin strike. Tin dos out. Corredor na primera. E lanzamento bini om, e batazo un fly alto. Di foul pa bai tercera, tercera base ta sigui bai, sigui bai, sigui bai, ta saca e wante y ta capture. Pa out number 3. E di 3 out a cai, pero prome que sei. Total di 7 carrera. Riba un Bosch hit. Combina cu un error di Aruba. E ekipo di Pabou, of Pariba, sorry, ta gana ku skor di 14 pa nada. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Nos ta bek aki ku kabes di inning number 5. E tres prome batedornan pa e ekipo Di Aruba ta Evan Gey, Rayshon Werleman y tambe Myron Ras. Gey ta di uno nada den partido. E ta tin un roletazo pa short y a sali out na primera e bateador designa di ekipo di Aruba, Narashon JP Martina. Si, Aruba den problema grandi kinan na borde di eliminacion. Pendiente pa un number 3 y 4 mañan mitad di 3. Y pariba den final. Den final mañan Shetor pendiente ganador di Pabao Puerto Rico. Lanzamento ta bola. Umpire ta Manuel Rosario. Na Kòrsou tin dos umpire venezolano ta kanta den Double A, Klase A, Hubenil. Selekshon di Kòrsou tambe ta moviendo aya na Salvador. Wega mester a kuminsá tres or, dependé e wer. Evan Gey na bate. Lanzamento base por bola. Aruba ta start sali pone nan corredor na primera. Ta tuma turno awor Rayshon Werleman, e left fielder. Rubiarno Manuel 4 inning completo, 3 y 3 ponche tira. Presentando pitcher. Batazo masha grande para left. Pero left field domina fácil, fácil. Basta profundo e batazo aki. Di Rayshon Welleman. Fly para left. Out number 1 daarbij. E left fielder tabata bon posishoná tambe. Si, Inan. Si. Bon posishoná. E no ta tongando den manera, por ehèmpel, e setup di e team di Aruba ku toch tonga basta den. Na bate nos tin awor Myron Ras, center fielder, ta di 1-1 den partido. E lanzamento da bola den. Que tu vai defensivamente, equipo di Pariba. Tishmar Hermanas na tercera, Reshni Frans den short. Zaidir Schubert na segunda, Johaimri Valentina Gregorius na primera. Strike canta mientras tanto. Den left, Aiden Herriet den center. Givian Silvania y den right, Shairo Vargas. Presentando el pitch, el lanzamiento, swing den bashi di Myron Ras. Tremendo, tremendísimo actuación di Rubiorne Manuel. Está formando batería con Shenil Delanoy. Batazo di foul. For di terreno wega riba dak di e dugout di primera. Dugout di equipo arubiano. Pendiente pa Pabao, Puerto Rico. Pabao gran favorito pa e wega naturalmente, pero no por confia. Presentando el lanzamiento, catch, bon bloquea pa Delanoy. Delanoy ta nieto di el legendario Wendy Jacoba. Yu di Delanoy ang di Santa Elena. Swing den bashi. Strike e di tres ponche. Y Lennon Malen ta e último speransa pa e equipo. Correcto. Marlin ta Di es Aruba. segunda base. Lennon Martin. Si, Martin, no? Si, Martin. E ta di 1-1 den partido. Martin. E ta di un infield. Corredor na primera cu dos out. Presentando e pitcher Manuel. E lanzamento ta trata na one swing. Bon cacha atrobe di Delanoy. No, ta check e par di primera bate no pasa. Fácil. Equipo di Pabao cu 7 carera di 3, 7 di 4. 4 pa nada. Y na ultimo out pa termina e wega pa knockout. Un batazo di foul. Machiconcito di foul pa di tercera. Nos ta djis aki atrobe. Sí. Ke crew, ke crew completo. Awa aki ta net un bon break. Sí, un bon break, break largo. Voy a kuminsá así alrededor di mitad di tres. Así que nos a pasa llegando dos ora y wega. No malo. Sí. Aunke toch mi ta ke wega nan ta ta Slow. Ta hopi slow. Hopi slow. Umpire nan go speed up wega mas tanto. Sí. Especialmente sun anochi. Sí. Awe ya, mañana ta liber. Mañana tin ceremonia aki aya. Sí. Ceremonia Brion Plein. Bamenti bandera. Sí. Parte tardi. Rey Willem Alexander, nan di lo pidi pordon y despensa. Swing den bashi. Swing den bashi. Nou un strike pe Victoria. Tres bola. Dos strike. Presentando e pitcher Manuel. E lanzamento, batazo, ba tercera basta corta nechi, tira pa segundo, el a tira malo, ay no. Keda di focus y tira pa tercera. Perta, pero safe. Sí, França wanta bala bon, sí. Sí. Ah, e bala bai, unda bala ta? E tercera tini. Tishmar, tur chance, tuma tempo, dal dos stap extra. Ningun tiki bromamento den. Out no a resulta. Error en tiro di tercera base. Sí. Tishmar Hermanos. Y Riangelo Richardson. Ta bin tuma turno. E ta di dos nada den partido. Ponche y a bati pa fielder's choice. E tin corredor na skina nan awor. Sí. Cu dos out. Riangelo Richardson. Turno crucial que la haña cu a bisa la que bati. Sí, hombre. Sí, e manera cu tun haci, nan no hacié. Awor e dale hit aki. Batazo di foul parti tercera. Batedor cu wega nada nada, 0 pa 0. Den cabes di tres inning, e dos octavo y noveno bate a embasa. Y e maneho di Aruba a dicidi di laga Richardson, su tata mes ta manager, toca. Ora sali un fielder choice y nan a bin dos out sigui y te nan Aruba keda cu cero careda. Curva grandi bola. Campeonato di Caribe di Senior League antes tabata Latino Americano. Lanzamento bola. E prome seleccion cu a gana den Latino America. Hopi aña pasa. Keda pendiente. Keda pendiente pe quiz cu Extra Digital tin. Esey ta bini e siguiente wega. Lanzamento swing di Richardson. 2 y 2, ke tu bai conteo? E publico te debí na e solo ku ta ba den nan cara parti primera bastante fanatico. Sí, hombre, nan a keda, nan a keda verhuis bai ariba, Sí. bai ariba, bai ariba. Pero te un camino ku te hasta camino nan ta sentá awor, ki te den top ei. Sí. Un tin, un tin mas lugar. Nan lo tengo bai sinta banda tercera e ori. Sí, of banda nos aki nan. Sí. Aunke Jackie tambe solo ta yega un djis aki, hombre. Mas cerca nos aki riba. Sí. Ta, e pone tribuna pa tras Sí. aki. Rubiorno Manuel ta presenta e lanzamiento di curva, ta wanta e swing. No tin swing. Na check umpire di primera, cu ta Elmer Margarita. E umpire Manuel Rosario. A check cu Margarita. Umpire nan ta Manuel Rosario, Elmer Margarita, Elvin Ortega y Hendrik Leander. E cuater umpire nan pa e partido di mitad di tres aki. Sí. E hugada mi no a como di hugada. Na mesa cambió e wega. Hugada mas extraño mes. E corredor Evan Gey. A trisi di homer riba un dòbel robo. I pariba selebrando. Pariba selebrando nan pase pa final. Selebrando pariba. Kòrsou pariba selebrando. Skucha e vuvuzelanan. Un wega relativamente fásil por bisa ku pariba a demostrá ku nan tin aden i esun ku bin topa nan den final mester wara nan kurpa. Solamente tres e pitcher di pariba ku ta Rubiorn Manuel a permití Luis. Sí. Bon actuacion. Bon actuacion, tres error costoso pa Aruba den partido. Aunke ekipo di Kòrsou tambe ta tin dos error ku nan a kometé. Aki nos ta mirando kon e hugadónan ta saluda otro ei pa e parti di fraternidat ku tin pa loke ta trata Little League. Den background nos ta mirando e umpirenan i den kabes di sinku entrada nos a yega pues na e parti final pa loke ta trata e partido. Nos ta mira e coachnan tambe ta kuminda otro i e managernan tambe ta saluda otro aki i e team di Kòrsou ku ta huntu aki ta kaba di saluda otro. Pa di e forma ei nan selebrá miéntras ku tin ambiente pa loke ta trata e parti di públiko ku t'ei aki den Theodore Ballpark. Transmishon di Extra Digital. Nos ta aprovechá oportunidat pa nos ban pa un break komersial i ora ku nos t'ei bèk nos tin e numeritonan final pa abo pa loke ta trata E partido di Yahweh merdia. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. I nos ta bek aki den Parke. Kòrsou pariba ta gana. Sí, Kòrsou pariba ta gana fásil fásil mester bisa. Nan a nota shete karera den di tres, shete karera den di kuater komo ekipo di kas pa totalisá un total di dieskuater karera. 14 hit y dos eror. Pitcher ganador cu tabata e abridor Rubiordan Manuel cu a bay e ruta completo. Mihor batedor tabata Zaidir Joubert cu la bay di tres y tres, tres carera embuca pa Aruba, cero carera, tres hit, tres eror. Quiran Cruz tabata e pitcher abridor pa Aruba y e pitcher perdedor. E batedornan Wernet, Ras y Martin a bay di dos uno. Y Luis, nos a mira aki e publico gozando. Fanátikonan di Liga Pariba gosando nos dilanti aki, disfrutando di e músika di DJ Pelos ku ta kuantu mil watt di potensia tin? 48 mil. Zona e meneer aki ta zona aki den. Si abo fanátiko kòrda un djis aki pa shetor algun promé nos lo ta on ku e partido entre ekipo di Liga Pabou y e ekipo di Puerto Rico. Sí, señora. Pa nos tabata un placer di por acompaña bo durante di e atardi aki e prome partido pendiente pa di e forma y mas aki rato manera Jeffrey indica nos ta ey cu Shetor cu e wega di Puerto Rico y e team di Corsou. Tabata un placer di por acompaña bo durante di e merdia aki pa atardi. Laga nos bisa den mas aki ratu Shetor ora ku nos ta bek. Nos ta topa. Keda pendiente Extra Digital tanto riba e website www.extra.cw, riba e pagina di Facebook y tambe e pagina di canal di YouTube Extra Curaçao. Bishita nos y disfruta di e partido. Bo tin bo Smart TV, pone subi YouTube, span e riba bo television grandi, kon grandi ke ta. Imagen nítido i bon narashon i komentario di parti di e team aki. Nos a traga un placer pa bo riba e atardi aki. Keda pendiente pa un djis aki net manera solo banti kei nos ta ei ku e siguiente partido semifinal. Feliz atardi i nos ta topa mas aki ratu. Chao!